Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Ziín Mog bagir gáñthir mazé BGB ye hámla goijjé buli hoódde, iín ódde Mongdur uttore Mog bagir torfóttun zulúm ottasari ókkol gorédde híin ar ziín zailla ókkol asé, iínoré yó dóri lizai zulúm gorédde iín ódde ziín Rohingyar átiyar dóijje dé guruf ókkol asé, itará larái noóileyo yé fangoror buli hoi Mogor torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorédde iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Bangladec Bormar bodhar asé, Mog bagiye kobza gorónor baade zettót Mog bagir hána fina ikká ukká ziín niki surha ham ókkol goré iínoré, yiántu dui ek mac age bon gorí félonor baade lótiyoré Mog bagir torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda gorér, baade bonnai ókkol gorér ar héndilla bonnai ziín asé iínoré sabut goríbolla tarár torfóttun kucíc ókkol gorédde dahá za. Goto hailla háñzinna ziín Mog bagir gáñthi asé, iínoré Bangladecór border guard fulic ziín BGB asé, itarár torfóttun sai sitiyoré hámla goijjé buli hoi Mogor, Mog bagir media, Arkan Prince News zibá media asé, ibár mazé leikké dé dahá za. Ar hoódde Novemboror 5 taríkka háñzinna yáni 4:15 bazi Mongdur uttore Mog bagir ziyán niki Atechi Chueng ziyán niki DR gáñthi asé, yiánoré Bangladecór BP 22 Kinsakheng ziyán niki asé, yiánottún AK rifle loiyóre sairgúa foijjonto guli maijjé, eén hoiyóre leikké. Ehá zibá hámla goijjé, ibár zoriya hozon nuksan óiye, hozon giya óiye, iínor babote tará no leké, bos bana Mog bagir gáñthir mazé Bangladecór BGB ye hámla goijjé, fura detail ar kiyór zoriya goijjé dé iínor babote no hoó, ar híinoré Niranjana News ot leikké dé dahá giyé. Ehá ziín Mog bagi asé, itarár torfóttun héndilla dhoilla bodhoilla propaganda gorér fúañti fúañti tarár dec, tarár doriya buli hoiyóre Bangladeci ókkol zeén tará niki mas saitó doriyar mazé za, iínoré dóri dóriyoré lizagói dé dahá za. Mongdur dóini ziyán niki naf doriya asé, híanottún hoddúr dure ziín Mog bagi asé, hítara Bangladeci buñçokkadari dóriyoré toitta saiggor hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar ítara hoódde Arkanor fainer ziín doriya asé, iínor mazé sur goríyoré Bangladeci buñçokkada mas saádde héçe tarár mecín hóraf ónor zoriya, ziyán niki Mongdur dóine Aledenjo Háñcuratar sor asé, yiánor mazé mecín hóraf ónor zoriya oujje gái, oujje dé héçe ziín BGB Mogor asé, itará sózon foijjonto buñçola maincóre dóri lizaiyóre ehón toitta saiggoror hoódde yiánoré yó zana giyé. Ar hítararé kanun mutabek ekcon loi zaibou, endilla hoiyóre Mogor media ókkolor mazé lekédde yiánoré yó dahá za. Ehá ziín Mog bagi asé, itarár torfóttun endilla Ruáingga koumoré zulúm ottasari ókkol hodor baáre gorér, ar híinoré farar mazé júri appe buli hoi, bisar goróiya buli hoiyóre, fathi buli hoi banai diyé dé itarár dá farar zimmadar banai diyé, theblet biyari ziín asé, itarár dahái diyar zoriya endilla ARSA, RSO ókkol asé buli hoi noiya cókcu baloiyóre farailla ókkolore zulum goredde yiánore dahá za. Mongdur uttore ziyán niki Kulabil buli hoiyóre asé, ziyánore Borma hotáttu Ula hoó, ar ekkán ziyán niki Cóñço Gozobil Dajisa ziyán niki asé, fara edin yíanor mazé Oktoboror 27 tarikká binna Mog bagir membor ókkol 200 foijjonto zaiyóre gír diyóre farar mazé zedún niki Ruáingga ókkol asé beggúnore farattún niyalaiyóre ziyán eskul asé yíanor mazé dola goríyóre ítarattún mone hoóde endilla goríyóre sáik gorí kessú nofoonor baade duizon Ruáingga dóriyóre loigiyói goi, zínor mazé ekzon atur de yíanore yó zana giyé. Ehá Mog bagir torfóttun Ruáinggar fara ókkolore sáik goredde, héçe bútore ARSAr fuain ókkol asé luwaiyóre táikke eén hoiyóre, zibá niki Kulabilor OCMO Muhammod Rocid hoóde íte Mog bagire hóbor doonor zoriya Mog bagir Juriya Puedda Mog bagi miliyóre fara guñçare andecá cókcu baloiyóre guñça sáik gorí honókkada nofaileyó duizon foijjonto Ruáinggare tarár izzot basaibólla dóri loigiyói goi hoóde yíanore yó zana giyé. Ar dóri loigiyói de duizon Ruáingga hínor nam óilde Abu Bokkor, bafor nam Nur Husen, 38 bosór, dusára nombor Muhammod Toiyub, bafor nam Abul Husen, 34 bosór de yíanore yó zana giyé. Héçe bútottun ekzon lula. Baade Ruáingga ókkolor hotá mutabek Muhammod Rocid hoóde íte yar age military kaunsilor military tabbe accíl, ehón Mog bagir tabbe boniyóre ítarare Ruáingga ókkolor óiya noóiya hóbor ókkol diyóre íte tabbe kualai becá-becí zulum ottasari ókkol gorér, yáto te dhoilla bodhoilla torika loiyóre Ruáingga ókkolottún thiañ ókkol hamar hoóde yíanore yó zana giyé. Endilla de niki tabbe ókkol asé, ínore Ruáinggar historir meddhengor mazé lekíyore rakónnan becá-becí zoruri. Ehá zin Mongdur uttore larái ókkol ór buli hoiyóre endilla Mog bagir midiya ókkolor torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorér ar laráir zoriya Murung farailla zin niki asé, ítara boddac gorí nofariyóre fara sáriyóre Mongdu thoónor uzu dargói. Endilla Mogor midiya ókkolottún hoódde dahá zar, ínore háñsa goríbolla, hínore sóiyi goríbolla, zin Mogor midiya ókkole hoiyé hínore sóiyi goríbolla Mog bagir membor ókkol zin Murung fara ókkol asé, ínor mazé zai zaiyóre tuáñrar uore ARSAr hótora asé, yíanolla tuáñrattún fara sáriyóre Mongdu thoónor uzu zoó foribó, endilla hoiyóre Novemboror lotiyóre, e Novemboror mac lotiyóre, Oktoboror 15 tarík loti cúru goijjé, Novemboror lotiyóre ítarare bola zuri Mongdu thoónor uzu zaiyóre tákibo éilla buliyóre Mog bagiye bola zuri gorér hoódde yíanore, zin niki Kumiland News buli hoiyóre Murung ókkolor uggúa hóbor ibár mazé lekké de yíanore yó zana giyé. Ehá Mongdur uttore din fara ókkol tará hoóilde Murung ókkol bola zuri dóri loigilé Mog bagi loigiyé de. Duñyung, baade Athé Inchong, baade Ou Inchong, baade Benthai zin niki fara ókkol asé, ínottún Moge hoódde 1500 foijjonto manúic ARSAr dhoore dáiye goi Mongdu thoónor uzu endilla hoiyóre lekér, kintu ínore Mog bagiye bola zuri Mongdu thoónor uzu zaibolla mojbur gorí félai. Kiyólla hoilé ítara fara fara zai tuáñrare ARSAye maribó, tuáñrar janor hefazot gorónnan añára fain goijjí de hísabe añárar zimmadari, yíanolla buliyóre tuáñrattún ettú loriyóre zoó foribó. Ar ehón 10-15 din tuáñrare thaim didde, 15 dinor bútore tuáñrattún fara ínot re háli gorí diya foribó buli hoiyóre Kumilla Ends or mazé leikké de yíanor yó dahá giyé, ziín saf der iínor zoriya ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdur ziyán niki Tittu Nakwa Sung asé de híyanot dá Bongcé yuwa ziín niki asé, iínor mazé zaiyóre sára loibolla Mog bagir torfóttun dahái diyé hoódde yíanor yó zana giyé. Baade ziín Bolazuri fargarai zedde Bolazuri fara háli gora baade híinor farailla ókkolor ziín góror mazé asé de guru, moóic, sóol, cúor zedún niki asé, iínore honíkkoré taráttun fade hítare bisibólla noder. Há, faredde óite gile Mog bagiye hoódde tuáñra añáráre bisi faribá, en hoi Mog bagiye adá muli, yáni 100 thíkka guru uggúare 50 thiañ diyóre kiniyóre lor, ar híinore Bolazuri besa baade yíanor yó zana giyé, tará dam fade de hoinno mikká bisibólla fadde óite gile ikká bisitó noder buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar farattún tará Bolazuri niyalaiyó der, guru moóic sóol ziín asé híinor yó tará sóolibó hoiyóre nobese de ítarar gínore hoódde, añára tuáñrar gín sóoliyum endilla hoi rakí der, ar ziínore beser híin eddók dam der, endilla gorí gorí yó tará der. Ehón tarár ziín niki Murung ókkolor zum goijjé de zum híin ehón daibar thaim aigiyé goi de, endilla thaimor mazé Mog bagiye Bolazuri farattún niyalai dedde híanolla buliyóre, iín añáráre dhoóñr ekká dá zulum ói zar goi, en hoiyóre, endilla Kumilla Ends ziín niki news asé, ibár mazé lekédde dahá zar. Yáni yar age yó militarir hótara asé, en hoi Ruáingga ókkolore farattún niyalai di, tuáñrar farar cisbis beggín añára sóoliyum endilla hoiyé, kintu ar ebbar zettót mazé farar mazé zai saiyé, farattún hárekka dá cis beggín loi giyé goi, guru, sóol, moóic zedún asé, iínore loi giyé goi, fúañti fúañti góror bútoror kimoti cis asé de, iínore edda loi giyé goi, yá yó Murung ókkolor cisbis híin arekbar nofaibó de hían tará sintar mazé asé buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá fúañti fúañti tarár midiya ókkole eddhágottún Arkanor mazé ARSA, ARSO r hótara asé, tarár loi larái soler en gor, ar eddhágottún hoódde tará endilla larái ódde no, iín uggúa nathok gorédde. Yáni Arkanor ziín niki pablik ókkol asé, ítara dhora fán, endilla hoi Mogor diba Niranjana News asé, ítara hoódde ARSA, ARSO, ARA ziín niki asé, ítara Bangladecór zominor mazé fothu ókkol mariyóre, endilla Arkanor uttore larái ókkol ófa goríyóre, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol midiya ókkolor through sarer, ar héndilla Arkanor mazé sóiyi larái ódde dahá nozar, en hoiyóre Niranjana News or mazé leké. Ehá Bangladecór zominor mazé fothu mare baade noiya noiya video ókkol bana, online or mazé tule, baade dómki ókkol de, ar héndilla practically Arkanor bútore ódde nái. Abar fúañti fúañti hoódde Arkanor bútore pablik ókkolore tará doñlottú táiyore hámla gorér en. Bangladecóttun Bormár mazé hé hon bútore tará news or mazé ulda fulda ói zagói. Tará ki hoór, tará ki gorér, iín odda tará hoói no fare, tarár demakor sóiyi nái, yíanolla Moge esa baade ek dhoilla ek dhoilla news ókkol leké de hísabe, hítarar news ziín asé, iínore biccác no goríba buli acá gorí. Añára Ruáingar hóbor gán saiyó de yíanolla buli yóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.